Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP, nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang habéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang habéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP, nyang gura HP tét-tét. Lalée ngon peungaturan, mulai phon geubloe sampoe inoe hat hana paih-paih peungaturan. Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Nyan Teungku bai jak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih Teungku teueng kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awak nyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan ni gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta Teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureueng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah Teungku hana nyang mamèh. Makanan awak nyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awak nyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneuk eu awak nyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu-eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana segar-segar that, ijak gak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu. Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ie Teungku 3 minggu bertahan. Sigoe jieb ie 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyan. Sigoe jieb ie 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyan beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ie 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp tu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureueng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureueng Aceh. Droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, ci neueu teuk ateueh ureueng agam. Ci neueu ureueng agam Aceh ka loyo-loyo meunan. Kiban loyo-loyo dia, makanan dia adé ka na. Ma adé ka na, keuleumik-leumik hana. Agar-agar powder dia. Agar-agar ku kan cukup tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan teuh basoe lam cupék meunan hék, tugom-tugom, habéh hanco, hanco pajoh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo, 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 meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab Teungku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab Teungku, ganteng. Lôn lakèe meu'ah. Lôn sampoe malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakèe dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong putô ngon lôn ramé Teungku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi dia kan. Tapi na ureueng dum nyang lakèe dong putô, Teungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong meubeurewok, cukup ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe Teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu. Kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampoe malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampoe lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugah tu, peugah tu jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, yak jok leumoi limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oh, ka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék teumikir kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pikir lé na polpen, lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Keu jih payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah tu. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe. Lagèe saboh ma, saboh yah cit. Leuboh cit. Nyang bak peugah saboh ma, saboh yah. Padahai saboh ma, saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureueng peugah nyan ngon kak agak na gét nyan. Ngon ma gah na paih, kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda, siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn jak gafan saboh keureunda. Ya, bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi tak beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureuëng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt, taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat cuba ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan gadai. Sabai jak Teungku asai dak ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeuh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok kon ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi, tinggi keu. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, mana geudoh jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geudoh jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na ho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man geudoh pih talé." Ho jalan dawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk bak geudong-dong nyan geukheun teuh. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe Teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti ingat di jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh teuh awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan Teungku kan, meusti ureuëng di luwa kan, ureuëng ka peunoh di dalam. Nyan di dalam itôb ju bak pintoe bageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. Di luwa teungoh nyang lagée nyoe. Di luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngak mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah nyan, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibu, jalan, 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 jalan. Bék duek apa jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Dia nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée foto ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku meunyoe basa Indonesia kan. Syedara meunyoe basa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, kamera wahid." Jeuet foto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lé adong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn, lôn yue foto ju sigoe, cret foto, lôn kalon bak foto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong sampéng jih, keu tamah gaya ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune, lôn gari ka hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab di moto keumukoh pi puhu lampu malam-malam i keumukoh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula. Ureuëng kareuna hana moto lom, nyan ureuëng kadang geupeuduek lampu senter ulée geuseumula malam. Tatanyong pakon, han teungeut ku éh rumoh nyoe. Uroe nyoe mi rumoh pih han teungeut geuh. Na ureuëng geumeu'en TikTok sampai beungoh ngon TikTok. Na nyang ka abéh baterai, geuculok cok, hana cok sambong, geudong bak bintéh, cup geuculok nyang keunan bak bintéh nyan. Oh. Simalam beungoh. Artinya waktu kita semuanya terbuang sia-sia, maka Allah geumeusumpah dengan watée. Wadduha, demi waktu duha. Wal-laili, demi waktu malam. Tapi Allah bersumpah dengan waktu yang umum. Wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam. Demi jam, demi detik. Demi detik, demi menit. Allah bersumpah demi menit. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan rugoe. Mandum rugoe udeb tanyoe. Tapi na illa beu, illal ladzina amanu, yang tidak rugi mereka-mereka yang beriman, wa amilus salihah, dan orang-orang yang beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng yang memberikan nasihat kepada yang kebenaran dan memberikan nasihat dengan kesabaran. Nyan keuh ureuëng nyan nyang hana rugoe, nyang laén mandum rugoe. Kenapa Allah bersumpah dengan waktu? Karena le that-that ureuëng teuboh watée. Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP. Nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang abéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang abéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP. Nyang gura HP tet-tet. Lalée ngon peungaturan. Mulai phon geubloe sampai nohat hana paih-paih peungaturan. Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Ka itôh ujeuen nyoe. Neubeudôh na awoe ju keudeh mandum. Hana peue-peue, insya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Bèk neugisa-gisa lé meunyoe ka neuwoe beuh. Hana peue, insya Allah neuduek aju. Eunteuk abéh dakwah barô ujeuen. Ha. Neuduek aju siat. Ujeuen nyang keunong nyan mudah-mudahan menjadi penghapusan dosa geutanyoe. Ha, takeunong ujeuen bak tuboh, ya Allah, mudah-mudahan ngon keunong ujeuen nyan beuampôn dosa, ya Allah. Ya. Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong peue kheun. Ka. Ya, ni ka saboh göt cit lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureuëng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe po silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Igob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortune ngon Fortune nyan meutuka. Tapi meunyoe taeu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka nyan. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saluh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureuëng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungkin ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan nyoe. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugét Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét Maulud. Hai mi, Nabi tanyoe beurangkat dari kota Meukah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watée Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watée nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watée nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Ati le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe nyang buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim Teungku ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim Teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Kan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt i Tuhan gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom neudeungoe cerita Nabi Musa nyan? Galom. Hana deungoe nyan? Payong puleuen keudeh hana lé ujeuen. I gob i likot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Teuh ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pih seu-uem bacut. Ka, i gob na aneuk-aneuk ipa BO hana buka-buka payong. Tanyoe ka biasa tameukat yub payong, keu jih siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe peue lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Peue ikheun lé dukon, "Wa ya daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda, meulumpoe droeneuh nyoe, bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuk agam, nyang aneuk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuk agam, aneuk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet kon na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan ka meu Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pereksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pereksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang i teuntra, ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keuinan gabuek. Jak peuriksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa?" "Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ha, ni madang tu. Hana tu'oh peue kan? Ha, kan keu sang-sang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai watée tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, watée takoh padé kana siab ôn padé nyang ipo kan. Watée talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geubôh nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai bahasa Aceh jeundrang bahasa Indonesia. Ah, teumike ju keudroe na. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe carông droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh? Nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han meuteumong. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumong. Ci neueu bahasa Aceh, meunyoe ék, wateuh, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Keupeue cit nyang mumang teuh that? Ka, meunyoe meunan mi eu, jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trôk bak pintoe pageue, meunyoe basa tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Itho lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn meunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumé, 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 mumé. Pada satu malam lahirlah, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe itamong Fir'aun, kan meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Ingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entai geu-eu Nabi Musa ko lagak. Hana rôh geucukak. Nyan eu mak Nabi Musa. Rupanya tingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa itamong rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah-ayah Nabi Musa, "Neutulông peugét tông keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tông. Cok aneuk nyoe pasoe lam tông, tapeuhanyot lam ié keudeh, bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugét lah tông, cok Nabi Musa pasoe lam tông. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyot, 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 iba lé ié deungku tông nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hai keudeh hanyot. Watèe hanyot keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé peue ta lam tông nyan. Ci jak cok tông nyan, jak cok tông nyan." Rupanya teuneuk cok tông nyan, hu lé ijak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tông ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek geuh nyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tông nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tông nyan icok teuntra han meurumpok Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Pakon meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara eu, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe keuh, i kah na Hawa keuh lakoe geubeusaleh? Na Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe taeu sidroe ureueng inong, nyan ban taeu ureueng inong nyan hana gét, nyan meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureueng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajeue-dajeue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meureumpok lakoe peureuseh lagèe ureueng keumawe, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureueng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neueu ubé silop Jepang. Na tom neueu ubé silop Mirado. Hana, eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulèe teuntèe modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet, halo, han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabèe, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulèe. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntèe ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meureumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureueng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureueng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakèe laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudè-keudè beumeusigoe. Maka ci neukalon ureueng kawe eungkot. Sidroe ureueng peureulèe eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulèe eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca Aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulèe, beurayeuk modal. Peurayeuk mata kawe. Teuka rayeuk mata kawe, beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Cangguk. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk cangguk. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh cangguk ubeuet. Peureulèe beuraya ikab bacé, cangguk pop tagantueng. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, cangguk bom ikab bacé. Sidroe ureueng geujak u laôt, geuneuk kawe ié, teuntèe peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, peue taboh keu eumpeuen eungkot ié, surèe keu eumpeuen. Bèk neugantueng cangguk, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nyan. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulèe ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô teuta-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém lé Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém lé Tuhan. Dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém lé Tuhan. Nyang keuh meunyoe peureulèe geutanyoe beu aneuk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuk teuh siap, cok aneuk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keu eumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta-eu aneuk teuh nyang gleh-gleh siangén. Nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siap, taboh bak kawé, tahapit. Tahapit. Beupanyang beuneung deungon bak lhok tati. Meunyoe ureueng geutiek kawé lam kawan le eungkot, adak hana ikab deungon bak rueng meucawiek. Sigoe-goe teutabala, rupanya kon ngon babah ikab, bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tati. Tanyoe aneuk tanyoe lagèe nyan cit, peureulèe beumeureumpok teungku lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan? Lam dayah. Di Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i blang blah deh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk bak aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon ka i Samalanga takareue sigoe, syet, takareue. Lagèe tanyoe keumawe, teuka treb hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. Ka ék mali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureueng lakèe-lakèe kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, ayah nyan malèe gob-gob. Boh jak lom, jak lom aneuk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka habéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuk siab, iwoe keunoe, "Ayah." "Utai, ya?" "Teungku jih." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." "Peue teuma?" "Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha." Geutôi teungku nyan, "Meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn." Ai nyan bahasa ureueng beuet. "Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek." "Neuk." "Nyan, lôn jak silaturahmi, Ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe, Ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, Ayah, Ayah, geuh nyan." "Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieue ju, ka rieue ju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab." Man geutanyong lé ureueng, pakon 10 thon barô ikab? Eungkôt meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkôt koli han ikab barangkaho, bawai takawe maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na bawai. Eungkôt mangat payah meureumpok. Geutôi lé ureueng, "Pane nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawe meukrub ikab." Beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamon jih. Meutakhop meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkôt nyan payah ikab teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumeung. Tapeugah ateueh aneuk lôn ka na ureueng lakèe, alhamdulillah, teungku, pane ureueng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwèk-wèk nan. Nyang ka beungèh lom teuk na ureueng beungèh lom, ya. Ah, tak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureueng keu geutanyoe lagèe meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gèt, insya Allah kirém ureueng gèt, itu ha. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entah geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureueng kaya, entah woe bak rumoh ureueng kaya nyan, ureueng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureueng inong nyan lagak, kadang, keubanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta-eu linto, ta-eu barô-barô cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureueng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Ai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok ceurita. Soe na tuho? Nyoe ka hana meuho lé ceurita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung lagèe. Lagèe nyan geupike meureumpok 1 juta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, cerita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun. Geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Na tông ipat hanyot lam krueng kok lagak tông." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan jieu tông. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tông soh. Adak talawan, lawan tông soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Seubab jih yo na lawan jih ka meunoe ceurita bunoe. Bèk, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Hai, kuat tanggong jaweueb lôn nyan. I Fir'aun ipike beutông soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Peutông soh, peutông na ureueng. Blang ibuka, na ureueng. Leubeh yo lom Fir'aun ka geupap ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tông nyoe. Ka peuabéh ju keudeh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak ju keunan bak binéh tông ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk neukoh takue aneuk nyoe." "Pakon?" "Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuma mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watée malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugét Iblih teungku cukup saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih éh. Tiep malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watée malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Meunyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bék trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn ka lagée awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan na sensor. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, mangat that bée. Wangi nyang hantom peureunah icom lé Fir'aun seumeu udeb. Mangat that bée. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bée nyan jihirup. Bak jihirup bée nyan iék bée wangi nyan lam utak jih sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jagai. Sabe-sabe tiep malam asai reuncana nyan sabe teungeut. Watée ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that, malam singoh lom beuh." Ka kheueh di Fir'aun nyan sabe-sabe gantung kleuh. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon, maka kheun Asiah, leubeh gét aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabe-sabe, geumo sabe-sabe, geulakée susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugét peungumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Teunyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak-jak bi susu, Nabi Musa han geutem piep teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa bak lheueh melahirkan, bah kujak lôn, ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsong geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe sabe salah. Maksud jih taneuk peususu aneuk tanyoe ureueng bujuk bak ma gob meunan muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugét sakét keu geutanyoe. Ci neu-eu tanyoe macam geupeugét sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nya hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe ta-eu umu ghalib lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakée meu'ah, ho ureueng syik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Na, peunutôp neudeungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe seutôt Nabi bék salah. Meunyoe na leubeh 50 uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus 4 uroe teuk. Singoh Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuh ni ajek espresso ju bèk na teun-teun lé. Sanger-sanger neujieb ju peue uroe teuk pun jak kira that nyan. Nyoe seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureueng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh mieng teucukôp teueng geudeh. Tapi ban umu 70 Teungku ka lagèe breugèe Honda, muper bak mieng. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulèe keuneng keunoe. Ya Allah, lagèe taloe saôh hana teueng itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah. Barokon kulét teumeukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagèe keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teusehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Ma meunyoe bak min kacamata ka min, hana panyang lé Teungku, min, nun, we, ha, wasalamu, abéh. Nyoe lakèe meu'ah keu ureueng sôk kacamata, bèk niat sot meulaju. Adak lôn singoh saboh watèe ka tuha geu droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata, hana paih punyueng. Mata trang, peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob lam radeh geuteupeue geuh nyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuh tapeugah haba ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu uroe nyan reuncana kuneujak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pih mangat kuam tatampa geuh. Ternyata punyueng hana paih. Na ureueng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureueng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mamèh, i gob, i pat, i Sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula, i tanyoe i luwa keunong. Hai nyoe mandum teuh kon peugah keu sidroe-droe, adak ureueng teupeugah nyoe pih lagèe nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagèe nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gèt, punyueng gèt, seuhat tuboh, rupanya akai hana bèrèh ka jawai. Teuh tabet, teuh tabeuet, teuh geutoh èk, taneuk pinah èk geupeugah, "Bèk kapinah, bèk kapinah, adèe ka na, adèe ka na." Peubuet adèe ka na èk geutoh. Geukheun lom, "Ka boh kuah, ka boh kuah." Lam èk geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udép cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagèe awai, meu ka? Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watèe neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa ilèe siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak eu, ipandang ateueh Musa meusiplôh menit, baru beurangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagèe ameuh janggot, ikuneng lagak keudeh, lagèe sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, sigoe teuh manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibeudôh Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Teukalon meunoe janggot, meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watèe geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lalau utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrieb ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada, ada apa? Peudeueng kacok kakoh takue na manyak nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan manyak nyan? Pakon? Ka poh maté keudeh." "Keupeue neujak poh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "I droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet pane turi nyan? Hana turi aneuk miet apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana turi apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui deungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui, meu'en-meu'en, geuthat treb ubé na ureuëng ka nonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, teunyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyang inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet teutrok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga maju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Fir'aun, sigoe mantong geukheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyang beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob teungku nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu asai teungku meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe nyan keu po i moto po iwoe turi. Iwoe po i seungab deh asai. Tapi meunyoe kon po i teungku RBT lewat idroh. Ya asai limpap nyan. Padahai bak po i tuleueng sagai ibi, tapi jaga po i luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh bék keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutab geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meuyak drob Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh yak lét teuh Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, yak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt, jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok teuh Fir'aun ku. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong? Ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, hantom peureunah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Teuingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Soe mat borongan nyoe? Peue jeuet hana Afi keu lôn meubeu. Rupanya Fir'aun pajoh Afi cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, le meupikiran beudôh jih jilôb bak jalan nyan. Padahai hana ibi Afi keu jilôb cit. Ata jalan gok peugöt. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée thot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu birabbil alamin." Nan teupeue ikheun? Seubab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, kiban takheun? Ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun, Mak, ya? Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, "Amantu, amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagoe, ka meuiman lah ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman, malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe. Uta, nyoe, siun nyoe. Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu birabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu birabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun juga, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju, hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Krum geurinta, maté Fir'aun. Ya, neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala nyoe basa tanyoe, rab maté baru taubat. Nyang keujeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Itanyoe asai karab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga, talakée bak Allah. Beu-ék geubeudôh mantong jak tung-tung iseumayang. Tapi keu biet-biet tai beudôh jak tung iseumayang, pruk jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma keuh. Uroe nyan peugah beu-ék beudôh jak tung-tung iseumayang. Yoh sehat, i sampéng meulasah, meusigoe hantom geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid. Nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak tung ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beusehat mantong beu-ék kujak meuseujid." Makana istilah bahasa Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ai jih meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lam ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina nyang peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Itanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, hap, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat, jalan sare Teungku, meuhapit-hapit boh meusabah. Ijak boh meusabah u supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak, ipeudeb musik lam moto. Bak ipeudeb musik, deng, deng, deng. Na ureueng meuratéb? Pat takeuweueb. Boh meusabah meuhapit-hapit, meusidroe tan soe meuratéb. Nyang tuha likot pih, ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam leuhô. Geureubom, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugöt-göt. Bèk ka koh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugöt lucu, padahai hana habéh ipeugah, hana habéh ideungoe. Meunyoe hana paih, ka koh, ka paih HP-HP ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watèe karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteunak teuh. Hana sép lôn iteunak ulama, soe-soe iteumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukai lé keunoe eu mi. Ho ka trok ceurita. Keuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan watèe keuneuk maté ka taubat. Tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok, tateumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk, nya ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon. Umat Nabi Musa geutôb pintoe taubat watèe keuneuk maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi cit, Nabi Musa tetap hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watèe Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Antang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan Asyu, 9 ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhèe uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhèe-lhèe geu. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé seulamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugöt khauri mulod? Nyan ka iwoe bak ceurita phon. Pakon tapeugöt khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Peue ta syukur kepada Allah? Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamatlah ureueng, ubeut ureueng itam droeneuh. Ureueng inong. Seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Uma ureueng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod?" Hai ureueng agam hai. Gara-gara seulamat ureueng inong, na tanyoe agam. Hai lah seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok teuh. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureueng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureueng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureueng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka ureuëng jak u blang. Di ureuëng jak u blang nyan, óh watée geuneuk treun u blang, na geupeugét khanduri blang? Na. Pakon geupeugét khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugét khanduri blang. Man ék salah khanduri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureuëng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khanduri lam blang, geu-eu bak kayée rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lheueh geucok khanduri geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureuëng nyang jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na khanduri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bék sagai meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureuëng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meutak khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak u laôt. Ikheun lé keubeue puta tapajoh ideh. Taneuk jép espresso bak teungoh laôt. Jak jok keu laôt salah, tapi nyang geupeugét lé ureuëng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lagée jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, beu teubiet ya Allah, bék watée lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun ya Allah, man puta raseuki i langét, watée lheueh tapula padé beuna ujeuen, bék sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutô ya Allah, bék jaoh that raseuki kamoe ya Allah. Bék sampoe kamoe meujak u blang hinoe raseuki keudeh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bék-bék meublang bladeh, bladeh, bladeh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, ahli nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meureumpok, kali nyoe beumeureumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bék salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bék sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui wa in kana haraman nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagée ureuëng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jih ijak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya teupot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang tanyoe. Watée takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto ci, jitulak abéh ata-ata gob meukoh. Barokon tatakoh ngon saduep sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarék. Ka roh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," nyang hareuem lagée nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureuëng padé blah radeh tamumat jaroe tapeugah, "Neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na roh lôn meukoh." Geuseuôt lé ureuëng blah radeh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bék sampoe wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhirhu, nyan kan fatahhirhu, patah takue neuipoh lé gob. Meunyoe meunan ureuëng jak u laôt, khanduri laôt, ureuëng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureuëng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugöt rumoh, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Ék tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô barokon cukôp treb ka tapreh-preh. I kamoe agam udeb jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka sekon bak gob. Lhée boh aneuk miet. Itanyoe barô takheun, dara barô. Peue barô lom ka lhèe geubongkar meusin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teuh na linto khauri cit preh linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu kau kan to Kapolsek. Agen tabu-tabu iwoe rumoh geutai geupap ku. Tapi teutap khanduri, ureueng hana aneuk kok treb geumeukawen hana aneuk, tena aneuk na khanduri? Na bak peutren aneuk khanduri, pakon syukur kepada Allah ka geubri aneuk. Ya, aneuk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugöt khanduri teuh maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukur nyan. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti, inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Adzabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Brat azab kepada ureueng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureueng Aceh jameun na bahasa ureueng Aceh teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureueng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neu ureueng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka itreun. Geukheun lé ureueng Aceh, untông bagah surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagah surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureueng Aceh, untông lham rumoh po seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah. Sie teupi po ureueng po keudeh teuduek geukheun untông seulamat po. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureueng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulèe yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulèe, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureueng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupèp-pèp Cina. Haiya lu gila, haiya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah ru gila, ru gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pèp-pèp ngon rugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureueng Aceh sabe-sabe untông. Brum itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Brum itu. Untông ilôn hana kujak. Sabe untông ureueng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilèe phôn beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureueng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureueng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beukateupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue na syurga meunyoe hana na gunci, hanjeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureueng teungku tuwoe, memang teuta cerita tentang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureueng tamong syurga ngon ayah, tapi beutateupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureueng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu ih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lam inong. Nyang gura lheueh meukawen ka na aneuk peuet boh idéh ngon lakoe, imeucre ngon lakoe, ibeudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, ipuwoe aneuk-aneuk lom peuet, ilimong iwoe, itanyoe ipat i rumoh ka na sikhan Chevrolet teungoh tabi bu. Teududoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh ipuwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah, ci neukalon hai ayah malam nyoe pat hai, keudeh neueu ureueng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe ka na pumpa nyang nyoe barokon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuh geuwoe rumoh meubabah, gah jeuet geutôb lé ka teuhah. Teuh geupajoh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Alheuh nyan siap saldo pulan, pulan kalon ju teugon 50, 50 teubiet teugon 100, 100. Teugon 500, 500 teubiet, teugon limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan na peue lé tadong i dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja idéh laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukem 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neuk jak kuliah SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5000, ayah. Cnit, ya, 5000. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Cnit, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Alheuh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare dah kosong. Rak jendela payah tateubiet. Neueu udeb kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat, aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak meugeukira keu gata, aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurée, dubna hék gurée watée ka malem keu singoh. Beumeuyum jasa gurée. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neueu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroe neuh cit neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kareuna lam ayôn pakai meusen ayôn ju siuroe ju inan hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumiet. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé, lé, salah-salah, iék-iék meuseut bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatoh ék, tayatoh iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, menyukat-nyukat tatoh ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Teuh tapeugah meunoe lé ureueng, ipikira tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Lheueh tarhah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijép ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk ka rhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Engkeu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarhah lé, sampai ka hanco ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampôh lam rumoh, ka tathot, lheueh tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka mabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ie sab geutarek meusireuk sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe, beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Maka takheun bak yong ma ka tagun beuseb keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh na tingat neuh. Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana ituri lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, teukeunong kunyét lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Teukeunong bawang cret lé ipo lam mata ka peudeh mata. Teukeunong bak asam sunti meusireuk keunoe meusireuk keudeh lagèe ban moto hana kuat hana bungong ban. Teukeunong boh tomat hana tu'oh peugöt pih teutasintop ipoh laén. Teubeudôh tacok tapeuduek payah tacok sikin tatek-tek takheun ho keuneuk jak lom. Tatulak teuhi, tatulak rab 20 menit inan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual payah kuat lé ngon jaroe sumpom lé u likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe u likot bak thot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek puputa, puliek halia, pluek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan neueu. Kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh, teungoh geugosok, siap, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuen geumat geu-eu teuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." Alah, yo gob-gob. Droeneuh nyoe, nyoe barô sigoe kusok. Alah, kiban tapeugah teuma. Buta tutong, bulong. Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyoe modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bangoh bu, geu-eu bu, geuklik lom. Ka kupeugah geujaga apui, hai teupeue peuleuen apui ka angoh bu. Buka. Nu lé buka, buka, angoh re lé mok kubuduek. Buka kiban tapeugöt. Pinah keudéh nyan, tagun laén hana peue. Hana lé breueh, tabloe laén inoe. Nyang bloe lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal. I mata sagai. Ka nyan sagai. Di resiko ureueng inong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleuen gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudoh éh, siap geupeubuet lom. Ya, resiko ureueng kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawah, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keuneuk, "Hon raba. Rukok lôn ho." Tho keuneuk, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka keuneuk." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh éh u, kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipeuupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siab trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuek lheueh jaroe, atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siab lheueh jaroe. Ié dari bak u siab u yup, meunyoe hana teuhah teuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuéh ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peujeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabe ilakèe, Teungku." Aku tu'oh pike, Teungku. Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku. Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe, iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutui ipeugah, hai tueng. Meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Han, resiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng. Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara? Alah, korupsi, Teungku. Man peujeuet pajoh korupsi? Peurumoh ku, Teungku. Pakon peurumoh? Moto ilakèe Alphard, Teungku. Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Tapi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe ka meuramah. Nyan, tatanyong blah radeh lom, pakon droeneuh? Kucue sawét. Pakon neucue sawét? Peurumoh ku lagèe haba nyan, ku ilakèe nyoe ilakèe jih. Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teunuwoe malam, teueuéh malam hai mi eu, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lheueh teuéh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo lagèe rusa baleue ro lareng neuh. Nyang keubeutingan neuh teueu ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bi pu. Idroeneuh mangat mi eu. I rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông Tanzania. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, meuka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi payah neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neuh barô geubi bu. Teuma inong uroe nyoe ôk teurebonding neujak lé bak salon, jak pakèk kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neuh mi eu. Beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh ta-eu kulét itam teumeukuen malam teubayang tulok nibong bai meukap-meukap jalan nyan. Lagèe pisang salé. Droeneuh that ka keunong kamoe agam kok seunang até neuh. Ni awoe lé keudeh keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakée meuáh, kadang watée ngon ma teuh ngon yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. I tanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watée ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, AC yup mo. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk-aneuk na yup mo. Teuka teungoh malam ang ing ang i deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangankan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di Matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia, jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan geuh nyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Teuma meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka 1 juta 400 droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teuh maté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyoe ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Sai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntée béreh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapublok keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribée sapo, 100 ribée sapo, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sua peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum, 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu keuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak keuchik seumiké sidroe. 5 thon, bak geupike keu tanyoe di uteuen bayi, na ureueng meudua ribée di uteuen bayi, beureutoh ulée pak keuchik. Ah, pak keuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan i miyueb, i pak keuchik lapangan ateueh ulée ka iduek. Uh ulée bak geuseumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu keuchik mangat. Geujak u blang pak keuchik na geuseumula meupadum mah-mah pak keuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh pak keuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom geujak krui padé ata pak keuchik. Nyan ata keuchik ata imum. Trok bak keunan iseumiké. Jameun geubeudôh keuchik siap geujak bak keudè. Siap ban geuduek pak keuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah, "Pak, ah, ah. I, i, keu pak keuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh." Ban geubeudôh pak keuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé pak keuchik, "Ah, padum péng?" "Ka béreh pak keuchik, neujak ju keudeh." "Kon padum péng?" "Ka béreh." Tapi sabe ka béreh. Pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat pak keuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong pak keuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet gobnyan, hana teubiet ureueng. Ban geubayeue pak keuchik mandum barô ibeudôh. "Ka pak keuchik beuh, makasih pak keuchik beuh." Meunyoe teuh tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng, "Geuchik lawét nyoe ka na péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geuh kaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureueng kaya awai, tapi geuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak geuchik, trok bak nyang uroe nyoe keu ureueng agam, ureueng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik!" Ih, keuchik hana ikèe hana kuteupeue, baru kudeungoe lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih roh ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan eu hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer nan eu udeb bak geuchik. Lagèe boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh jak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam jak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lewat nyan igantung, lewat yub igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jié rat déh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom ku hék. Na model ureueng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon. Nyoe ka ipeupake lom ngon geuchik. Ih, Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob. Ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam," geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Troh bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Meunoe Pak Geuchik, na peureulèe bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geuh jak. "Ka tamong ju keunoe." Seuôt lé peurumoh, "Bèk lé, kuseuôt silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureueng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloh. Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik meungenai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakèk pih. Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakèk. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakèk. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk." Aneuk Pak Geuchik, i lôn citok salah kah bèk ka meungadu inoe. Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ih, Pak Geuchik, ulèe ka lagèe ureueng Samadiyah, droeneuh pih. Teuh dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang deuh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugöt, lorong geupeugöt lé Pak Geuchik, geuuseuhakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe, saat nyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid, bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab, ka cukôp göt ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan na teuingat. Dak meudeh 5 thon geuchik nyan geuduek keu geuchik. Keunan watèe geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé geuchik nyan peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza saboh. Tajok Pak Geuchik. Ho Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urosan nyang ka neuseumike keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn saboh. Jok Pak Geuchik, geuseuôt Pak Geuchik, alhamdulillah. Ho Pak Geuchik inoe na lagèe nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu geuchik inoe gampông. Pat takue. Nyang na ka teupeue teunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Tantang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara ku kan. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurèe, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Peue terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Ci neukalon. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir. zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat Nabi nyang akhir zaman, peue keuleubehan bak akhé? Geutanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyang keujeuet watée ikot lomba-lomba ureuëng pasti ipéh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watée nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureuëng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid nan nyoe, na lam Quran nan lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi. Surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ternyata Abdul Somad soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh dakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar kusit. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat kan bak akhé teuk na do. Ubot na dodoi ron. Pike lôn murum ka dodoi. Meunyoe meunan nyang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum, yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob? Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kan ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lé ho geujak." Geutanyoe terakhir, peue tapreh man? Cit ka abéh woe gob barô tawoe, teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugét keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh, Nabi Noh ka na umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh, meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Geutanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu nunggu. Meunyoe keunong poh bom bum geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that, ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di hutan kanak-kanak itu. Uteuen bayi kok uteuen aneuk miet. Hutan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan kuthat treb ka lam kubu, geutanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuseuôt lé ureuëng uteuen bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon?" "40 thon, 50 thon." "50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka meuploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugét tanyoe terakhir lé Allah supaya bék treb lam ku. Ini hikmahnya, geupeugét keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu hai tem panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan walau teuta eu basa Arab nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan ideungoe lé gob. Ureuëng-ureuëng gét akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kan panyang geuh. Nyang gura na ureuëng panyang umu, umu hana manfaat. Entah taeu udeb geuh 120 thon ka teuéh lam teumpat éh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronton maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe han item meuninggai. Han tu'oh peugét pih na i rumoh. Hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na tingat, na kuteumeung sôk silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na tingat na Abuya, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Alèh nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureuëng gét-gét nyan umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue mi, nyoe rahsia bèk neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana trép nyan meuninggai Abdul Somad. Nyan, meunan geupeugah Tuhan. Ureuëng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Alèh nyan barô seutôt Abdul Wahid ilèe, Wahab aju ilèe, keupeue keunoe aju droeneuh. Inoe ci galak that beumaté gob. Am deh ka Wahab-Wahab ilèe keudeh peubuet keunan. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng gét akai bagaih, ci neueu ureuëng nyang brok akai, hana tu'oh peugét pih, itimbak lé polisi dua goe ka bak gatéh, han item maté. Reubah honda peuet goe, han maté-maté. Pancuri leumo nyan, han item maté pancuri. Kali jan antok-antok bak tameh lewat nyan, han maté deh. Tapi nyang gét-gét akai neueu, aneuk tanyoe i rumoh neueu, nyang gét akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, talo-talo takue ma, hék tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak-jak, geutak sakét até. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu item panyang. Teungku Imum meudoa lom beupanyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok geuh. Phum, reubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureuëng inong umu 9 thon. Ikamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon ureuëng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureuëng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. Ikamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana ceurita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Alèh nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana ceurita piôh seumayang. Droeneuh ureuëng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagaih le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureuëng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipir kok keudroe. Tanyong bak ureuëng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureuëng agam jeuet keu meunan. Meusti ureuëng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyan payah tasuek luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, keu koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 15. 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh nyan. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka na soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ngon wab nyan sagai geutot lam nuraka. Ci meunyoe umu panyang Teungku, meusti geubi umu 1000 thon, tinggai teuk seumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that seumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam nuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe, geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu-siteungoh thon, meusti siteungoh thon. Meunyoe taeu di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di donya. Pane umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb meu-500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit sagai lam nuraka nyan di akhirat. Geucok blum geutiek lam nuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat sidroe teuk, ka jeuet rhueng awak droe teuh, awak uteuen bayi. Seuôt malaikat sidroe teuk, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhueng ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubi umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam nuraka inan. Keu malaikat sidroe ka jeuet rhueng nyan. Geuseuôt malaikat tu, "Alah bah inan, barô 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh." Nah, ka treb lam nuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubi peunyakét lom Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pih geupeuamphon dau, han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhée droe lam kawan. Laén cit lagée abang nyang putéh. Asam urat, kolesterol, lambung. Hana meukadoe teupeu api kan? Nah, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Ah, peunyakét mandum geubi peunyakét. Keupeue geupeuamphon dau? Ban ka geubi peunyakét, hana panyang maksiet. Ha, meunan. Meusti contoh nyang lôn peugah. Meusti meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dub nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée abah peunan. Na tajak u Medan, lakée meu'ah meusti. Dan nyang na péng bacut na peureunah jak u Medan, meulhée geu keudeh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt, "Hai kujak lé." Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, han lé, ya Allah, han lé. Sebab aki-aki teuh ka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiet. Ka, uta hikmah lom. Ci neueu lé geupeugét umat akhé zaman bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Alheuh nyan nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggob? Meusti inoe uteuen bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubi pahala 100.000. Tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Alheuh nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam sagai, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubi pahala laén ni Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, tajak duek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe. nyan saban lagée taseumbahyang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet teuh na beuet neujak. Hai Teungku, lôn hanjeuet kukheun kitab, Teungku, hanjeuet neukitab tan nyoe keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah hai Teungku. Ba ju kitab Sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, "Sabilai neubi saboh, Bang." "Padum yum?" "80 ribée." Neujok péng cok kitab, teubiet neuba. "Hai Teungku, lôn hanjeuet kitab." "Hanjeuet tan keudeh, neuba ju." Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak Teungku, "Leumboi padum, Teungku?" "Leumboi 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab, Teungku, neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan nyoe keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab, ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih golom teuntée jeuet, eh. Nyang ka jeuet dia ta-eu keudroe teuh. Geulop Teungku, ta-eu lé, talop lé tanyoe hom, eh. Teungku leumboi 50, tanyoe 150 leumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh tawoe, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih ka na paha. Hai Teungku, lôn hana péng, Teungku, lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho mian, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku, neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah geudeh enteuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I Teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuen. Ting su glah, ai bagi kupi, tabeudôh, takupi dua aneuk. Ajak kupi jak woe. Ting lé gob, ya éh sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong ka na paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, göt teungeut lam meulasah, Teungku. Göt teungeut watèe beuet, teungeut inan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. Ié kupi panas ka jeuet keu ié kupi dingin. Tikhan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuhabéh bola tanyong bak gob, "Soe talo?" Keupeue cit keujan keunan jak jak keunoe woe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keulebihan umat Muhammad, ibadat ubeuet pahala rayeuk. Peue lom keulebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulèe tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien han item kaya, Teungku. Doa kaya na, kaya han item. Na peureulèe doa kaya? Han item kaya, keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai Nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhèe boh. Heh, teukhém doa, doa kaya peue nyang na pih. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe. Rupanya bak teukhém nyan, heh, teukhém geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureueng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok, gadôh itangen, heh, teukhém geuh nyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayi soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya, Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukôb kaya-kaya kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureueng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bèk panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet teugeupeureksa di akhirat, Teungku, leubeh rayeuk masalah ureueng kaya keutimbang ureueng gasien. Eunteuk idrop gubernur ngon idrop ureueng nyang na di uteuen Bayi, ureueng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureueng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK, Teungku, 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh hinoe, sawét hinoe, rumoh hinoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipeuriksa ureuëng kaya hana habéh-habéh, menteri Teungku idrop. Gubernur idrop, cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikhok palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atawa seumur hidup. Ureuëng gasien pane na Teungku. Iceumeucue inoe di uteuen bayi krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya mubuleuen dipeuriksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya, peurtama geupeuriksa lé malaikat. Geutanyong, "Naiman, apa rukun iman?" Geupeuriksa iman lé, hinan mantong muploh ribée thon han seuleusai. Teududoe geutanyong teuntang Islam, berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam, toh tanda-tanda Islam. Igobnyan hana meugeubeuet, hinan pih muploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah," juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na 13 boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitôh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen inan icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak éh. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena hujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupeuriksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuéh hai tamong angén. Lam angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. "Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe kok that susah meuteubiet." Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neueu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Ci neutanyong na ujeuen lam hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupleue-pleue ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureuëng gasien biasa. Nyan meunoe adak meudakwah poh 2 malam pih jak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh nyan. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibok. Tapi tabe sibok nyan. Padahai cukôp kaya, geugeumita péng uroe jih bubek sibok, tapi teunyata watée ka lheueh péng meutamah sibok. Tanyoe gasien peue sibok mah, hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Ah, hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ban ta-eu uma kok hebat moto nyan, sep, teuhah pintoe. Teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera Teungku that treb ta-eu geutreun. Watée geutreun sap, rupanya tungkat ilée. Ta-eu keu jak tungkat lé nyan barô meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Teutrok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Lhèe krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh, picok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neueu ureueng kaya, sapeue han jeuet pajoh. Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng asam urat. Boh reuteuk asam urat. Toge asam urat. Keurupuek muling, han jeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue han jeuet pajoh. Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man ban keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plek trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe na keunong. Mantong peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yo kok bereh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana sapeue-sapeue nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunen hana pat duek. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh uteue hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh. Nyan ureueng kaya han jeuet lé nyan. Ci neueu na beda tanyoe ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Teuta eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupueng ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureueng kaya, nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujieb kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ié meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jieb teuh. Ban tajieb, padum yum espresso nyan, 15 ribèe saboh. 18 ribèe saboh. Jieb teuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga teuh. Nyan lhèe goe tacret. Ban tacret tiga teuh. Ka hana ié lé. Tabuka tapike nyoe sangka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Ka bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah puwoe, solom kupi, solom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan peuhabéh-peuhabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan sikhan malam. Uma kok hék. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-eu, nai tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien teuh talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ié putéh saboh glah, ikat nyan ié mamèh cit ka hanjeuet keunong. Gak nyan ka keunong keuceueng manis. Geupeusaban teuk ngon gak nyan. Ié putéh buka puasa. Itanyoe i rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Ikat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Itanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik dah mubuet. Ureueng kaya ka geuh. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, uma hana sibok. Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibok geuh nyan ngon harta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam hana geuteumeung jak bak majelis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom, na amar ma'ruf nahi mungkar. Kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe peurtanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang. Beutôi lé ureueng gasien, na, na, na. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, beutôi lé ureueng gasien, hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok mat. Ilôn tanoh ku hana, rumoh ku tan, kuduek bak rumoh sewa gob. Ikamoe hai malaikat lé pajoh bu meugreb, lé meugreb, seumayang meugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Tanyong malaikat hana nonton-nonton TV, hana TV peue tanonton. Na TV bangai saboh, ka reuloh han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teupeudeb, idéh laôt deuh bakat meunan. Mam peue ta eu. Mam bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe lé, seumayang Isya, éh ju, beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki. Beureh keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue puasa? Sabé-sabé kupuasa." Mam peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa, puasa dah. Beureh. Na jak beuet. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah inan, trok jak malam ka keu jak bak teungku inan, duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah po. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat? Neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu gét tabloe breueh saboh siteuka sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breueh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Beureh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balèe nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Teuk na lé ureuëng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok poding ngon beulukat. Sigoe-goe teuk na lé ureuëng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureuëng kaya, sabé-sabé payah peutreun darah. Hantom peugét pih sabé teupeuriksa darah 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. Di ureuëng gasien meutajô-tajô karena han sép darah, ya. Nya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bèk neueu rak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk enteuk peugah lôn peugah lucu. Lôn neuk peugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong, laén pane geutanyong bak ureuëng gasien. Peue geutanyong jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureuëng gasien. Bang geutanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet?" Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Aku peudaleh keu gob nyan. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureuëng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? Mu tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100 jak woe, hana péng kée kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.